Biyag, wenno patay. Tinapalabas, imbaon ni Ansot ti maysa kadagiti kadwana a kusenero. Amang ipan iti abungot na kini Michael. Kastanda ti kanayon apan ang palagip na iti daytoy. Ken tapno kanayon mat amalaglagip ni Michael dagiti bilin na nukasta nga isuot na iti laban na. Nadanon ti aldaw ti laban ni Michael. Impakita ni Don Tomas kini Solomon ti attache case nga igam na. Anaglaon iti kwarta kas pustana. Impakita mat ni Solomon ti duamet nga attache case a nakaparabaw iti lamisaan na. Itagagayem adtuyen tituloy ti nobela tayo ana pauluan. Biyag, wenno patay. Ipanamnamakan ka, Senyor Solomon. Kukwak itan dagiti kwartam. Di ka sigurado, Don Tomas. Bueno, rumwar kamin diti opisinam. Tain kamin iti pwesto mi apagtugawan. Agkita tanto kalpasan ti laban, Senyor Solomon. Sige. Agkita tanto enton madamdama, Senyor Solomon. Michael, adulat na ti tao. Tunggal at dalaban dito'y pasday. Adulat ta ti tao asumrek. Adulat ta ti umay agbuya. Pasig anang nga ngato at tao. Wen, Dante. Rot ita! Ang rubin di laban! Di umuna nga umunag iti karsel at paglabanan da! Awan sa bali! Nudi! Nisigla! Sikat ti umuna nga umunag iti karsel a paglabanan nyo, Michael. Sige. Inna ko na. Michael, agan-anad ka. Lalaingam. Yut! Di kalaban nisigla! Awan sa bali! Nudi! Ni! Darap! Banaryo! Nagakarakin ni Michael. Nagbakit di kalaban na. At ita gagayam! Mangrugin di laban! Anday ka. Mangrugin ti laban na. Michael! Lalaingam! Timol ka lang, no idilig kanyak siglat. Sumanao ka. Iligis ka lang. Timol! Ups! Ups! Natumbakan! Bumangon ka, salbag ka! Ita, uluyan kan! Saan na mabalin? Sigla! Lumaban ka! Awadan, Big Boss. Naapagsan ni Siglat. Naplatmatan. Siglat! Lumaban ka! Natay sa matan ni Siglat, Big Boss. Di Diyos ki asigla. Hindi. Saan na niya kutkute, Big Boss? Natay sa matan. Michael! Bumangon ka! Malpasan di laban! Nas makita yung mga kakabsat! Saanan ang makabangon ni Sigla! Iso at tinangabak! Awan sa bali! Nudi! Ni! Darap! Banaryo! Awanin. Naabakan ni Michael. Naabakan. Kasanuitan. Sapay di pala timbagder. Michael! Anya tinapasamakin ka! Michael!
Michael! Anya din napasamakin ka? Michael! Bumangon ka! Di ka pa'y matay! Pangasim, Michael! Napuruan kan sa matitipan ng kugtar di kalaban mo kin ka? Nasiputak! Nakugtaran ti ulo, Michael! Oh my God! Asibayan kan! Tarumwar kan dito'y karsel ang naglabanan nyo! Oh my God, Michael! Kasano ita, Senyor Solomon? Naabak ka iti posta. Mala, yawat munda ita dua nga atasi case mo ang naglaon iti kwarta. Salbag ka. Di mo matagikwat ti kwartak. Naglawag meta naabak ka, Senyor Solomon. Isu nga ita, kukuakon taadua kwartam. Sige, itintumanin sa balagon daway, Senyor Solomon. Ada ita. Naagasa kong ita sugat iti rupa, Michael. Ti abungot mo. Indulin ko pa ilaeng. Awan mo, Michael, alias Siglat. Awan gaya mamom. Sumarden ka man, Peryong! Irugim manen da ita kinalastog mon! Ne. Umay dito ni Big Boss, kakadwa. Huh, ada paltong igam na. Ay, sus. Delikado. Paltogan na ni Michael. At taitan. Michael, ni Big Boss. Agsaka na ka. Michael, tumakder ka dita. Michael, kabaalam ka dito tumakder. Big Boss! Inkasamot ang tipaltong mo. Patayin na ni Michael, nga ginlalaing. Sige, paltogan mo, Big Boss. Sayang tikwartam anaabak, gapukan ko na. Di ka ginlalaing, Peryong. At may sumating bagak. Di pa'y lasikatin na kilaban. No talaga amot lang nga kabalam. Naglaing ka sumao. Ngamawan matamon. Sumarden kayo! Ita, Michael. Apay anaabak ka. Agsao ka. Apay anaabak ka. Nalaing dyan nakalaban ko. Big Boss. Tumakder ka! Big Boss! Pangasim! Di mo ko madangran ni Michael. Agkakapsot pa lang, Big Boss. Da kayo abalod! Tanglan nyo na ito'y aman na kibiyang. Big Boss! Oh my God, Dante! Saan? Ipatandak! Ita, Siglat. Tumakder ka. No di ka tumakder. Paltugan kan. Wen, ansot. Kasi ni Michael. Parparigaton ni Big Boss. Anya? Wen, ansot. Kat ni matante. Indra kada. Tapno di makibiyang. Oh, mapanak ijay anda. Sana, saan? Ang mga no, matay ka numapan kay Jay. Ang Binalagan na kan ni Big Boss saan ka di. At di mon as-asit ganpay ni Michael. Kaya't nasawan,
di kan makibiyang paitan nyaman ang maipapankun ko na. Kasimot ni Michael. Dito'y kalaing kusina, Ansot. Di mo isagmak tibiyag mo. Ngam kasanon ni Michael. Saan ang maiturad apatayan ni Big Boss? Gaputa pa kairanutan na. Malalala, bay am asyak ti Romar. Kita noan yan ti mapaspasama. Awan sirbim o tao. Huston, Big Boss! Huston! Ayop ka! Diablo ka talaga! Nangagmuti ko na ti kadwam sigla. Ita! Sikat aglakam. Iti dayjay nga imbaga na! Da kayo ang bodyguard ko! Irakadyo daytoy at tao! Oh, Fatima, adda kagayam dito'y paraangan. Anyang iti pampanunutom dito'y. Tanakatapaya ka dito'y. Pampanunutak. Nga umada ni manan ti panagsasarak. Kat? Makitak tumanan ni Roldan. Ayat sa matanday tamarikrik ng Fatima. Ha? Wensa? Doray? Kastaman idin ti marikrik ng kin ni Michael. Wen Doray? Tsaka mo. Taapay akas titirik nakadakwada adwa. Ngam ni Michael. Sa dino nga tanti ayan na. Amangan no imadayon Tani, nagbayag mutin adi nagpakpakita. Wen nga rod. No ammo nalakumang adda dito'y ni Roldan akabsat na. Kasanong arod amamon na, kat di mutin agpakpakita. Sa dino nga tati ayan ni Michael. Ngun nga rod. Sapay ko tanasaya at lat tati kasasaad na. Wen nga rod, Doray. Nagpakita ko man ni Michael. Ibagaklangan nga agtrabaho iti asyenda. Kasta ti planom idikan kwa na. Ngam saan idin ang nagpakpakita. Sapay ko matagpakitan. Tano trabaho ti kasapulan na. Ipan ko iti asyenda. Wen Ansot, inrakad da ni Michael iti kateng anti-ground. Sa pagkakapsot. Ayop a Solomon. Ansot, di kan makipyang. Ang mga noan niya pa iti mapasamakan ka. Anya nga rin ti mabalin ko nga itulong kini Michael. Ilibasan tayo nga ikan iti makan. Oh. Tayo ipasig na sustansya. Kan rumpeng nga adda agas at tumarin na. Sige. Adda ka di agas mo dito. Adda, tay agas. Tapno di mo marikna ti sakit iti bagi. Kan adda para gurigor. Kan dadumapay. Adda pa'y agas ko apara iti nadadail at yan. Oh, nasaya at mat. Wan, uray siyak. Adda mo't agas ko. Tatunggal makitsindaak. Gumatgatangak iti agas. Kat isutit itid ko kadag iti balod. Nukas tangad dati maditirik-rik naon na. Kasta terabidin tayo, Ansot. Ikan tayo iti agas at tumarin na. Kan taraon ang nasustansya. Dayta, ti mabalin tayo nga itulong. Nagring ti telepono. Hello? Hello, Senyor Solomon. Kumusta ka? Ang mga naatake ka, gapo iti pan nakaabak mo. Subliak dayta inabak mo akwarta. Don Tomas. Sigilaan, Don Tomas. Agkatawa ka laeng.
Nga masublik to day ta inabak mo akwarta. Nasayaat, ta nakaturok amin ang dagiti kakaduam, Dante. Oh, adto'y titaraon kan agas, agraman danom. Si kantimang pakan kini Michael. Ni ansot tinangluto iti taraon ni Michael. Nasustansya dayta. Iso anaskan amakan na amin. Awan timatda. Kat kalpasan amangan. Pag tumaram iti agas. Wen, Sige. Inakon, Dante. Di rumbang nga da makakita kanya. Agwardya. di ka makapangan. Tanakarakad ka. Isu asubuan ka, Michael. Nas ka na napigsa ka lata. Dante. Mangan ka. Tapno pumigsa ka. Kalpasan na. Agtumar ka iti agas. Nangalaam, iti taraon. Linuto ni Boss Ansot. Nasustansya ka no daytoy. Iswa ka nung amin. Awan ka no tibatim. Kalpasan na. Agtumar ka iti agas nga intid da. Alan, Michael. Ag nga katasubuan ka. Dayjay, pakpakanan ni Dante ni Michael. Sabay ko matamangan. Tapno daras a pumiksa. Ano nga darara, midam dito yung ridaw tipos da, kansot. Awan. Ano nga darara, midam ni Dante? Bayamon. Baya mapakanan na ni Michael. Anya? Saan na mapalin? Sukir da talaga. Sino tinangtad iti kanan na? Sika? What? Sukir ka mata niya. Di ka agbalin na sipsip. Kaputano kaya't kaapatayan ita. Maaramid ko. Anya? Bayam apakanan ni Dante ni Michael. No sika ti adda ijay ang nakarakad. Siguro, agkid daw ko ay titulong manipod ka dagiti kakaduam. Gapot mabisin kan mawaw ka. Kat kastamat ti aramidakan ka. Ikan kamat iti taraon. Anya? No di ka agipulong. Nasaya at launay. Sige man langan. Di ako nagibulong. Agyaman ako. Aday ta. Naibos mo ti makan, Michael. Mabit lang. Agtumar ka iti agas. Agyaman ak, Dante. Sige. Ag nga ka ipisok ko ti agas di tangiwat mo. Aday ta. Adto iti danom. Uminom ka, Michael. Ay, agsapa manin, Michael. Kumusta kan? Dante. Ni, nakuyam. Kasla agtudo, Michael. Imag-agsapaan, anak kuyam. Rumbang ko mga gininit. Michael! Agtudon sakit din nga agpaiso. Ingka gininan, Dante. Ha? Kasanugan! Michael! Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yuliwan na denggen, tituloy, tinubela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay! Biyag, wenno patay. Pinapalabas, naabak ni Michael iti laban na. Ket gapo iti dayta, kinabkabil ni Solomon. Sana imparakad iti katengaan ti ground apagsansanayan da. Akas iter aramidan na kadagiti asinuman nga glabsing iti paglintagan na. Iti rabii, pinakan ni Dante daytoy ket pinagtumar na iti agas nga inted da ansot. Iti kabigatan na.
Agwat-wat kuman dagiti balod idi agtudo. Naglinong da, ket ni Dantela ang tinatda iti ground. Ita gagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyar! Wenno patay! Ingkag linongan, Dante. Ha? Kasan mo kan, Michael? Bay anak nito'y. Ingka naglinong. Mabit lang. Inak mangala iti mabalin mo paglinong. Aday ta. Malinungan kan. Babain da ito karton. Dante. Saan abaling awan pagap-up ken pagulas ko a karton. Basta malinungan ka, Michael. Dante. Michael, numatay ka dito eh. Nasaysaya at numatay. Dagiti maag. Big Boss, kita linlinungan ni Dante ni Michael, baba ni ti karton. Piman dagiti duha. Abay, saan nga tama ba sa karton, Big Boss? Ay ida. Bilibag ba't iti kinadagkat dagiti duan niya? Agasam, nagturad ni Dante amang linong kinisigla. Bayam lang ida. Big Boss, saan mo ka diadosaan ni Dante? Natural. Dusaak. Big Boss. Pasaplit po itisang nisigla. Boss Ansot, apa nga may ganito eh? Ang mga makita na ka ni Big Boss. Adaywan na kami, Boss Ansot. Dahito iti usar niyo apaglinong. Nalawa si Lupin. Atoy. Yaman kami, Boss Ansot. Sige, pinakon. Mabit lang, Michael. Isimpak to si Lupin analawa. Tapaglinong ta. Nakita ang Big Boss? Niansot day jay. Napanainig ka ni ti si Lupin da Dante. Tapno iso ti paglinong da. Juan, nakita. Natangken at talaga ti ulo niyan so. Mabayagan apasurto niyan so. Ngem, idi na amuna day ta sigla. Nagbalinan anatangken ti ulo na. Kasta ka, Big Boss? Kaya't asawan day ta.
Mas napatpatagkan ko na ni Michael. Ngam itisi ka, Big Boss. Podno takunan. Agam sa nabali. Gapo takasapula pala ang kaserbisyo ni Anso. Ang intun jakon nakapagtagpal. Talaga akad nga akong dibiyag na. Big Boss? Kat intun sumardang titudo. Duwada apasaplit ko iti sango ni Sigla. Ha? Tunggal may isa kada kayo. Saplitin na ito. Agsisinublat kayo. Ay sus! Awanan na, Big Boss. No amin kami kat sumaplit. Amangan no panay sugat ton tibagida. Ansot, papayaban na ka ni Big Boss. Mapan ka kanoy di ground. Anya? Ala, sumarunukan. Di mo pagurayan ni Big Boss. Anyaman nga tanti aramidan ni Big Boss. Dusaon nak nga ta. Gaputanapan ko inik kandadanti kan Michael iti paglinong da asilupin. Michael, anyaman nga tante aramidan ni Big Boss. Na kayo amin na balod. Itaan nyo da ito igam ko. Ha? Lalata sa plit neta, Big Boss. Lalot. Saplit! Apay ti saplit! Ansot! Dante! Mapan kayo iti sango ni Sigla. Ha? Ti ayop a Solomon. Boss Ansot, anya teramidan da kadata. Ipakat damanan ti kinaayop da. Sige! Agtakter kayo dita sango ni Sigla. Anak-anakan. Ha? Na kayo abalon! Tunggal kayo! Big Boss, dumdum nga kami. Big Boss. Tunggal may sa kada kayo. Magipaay iti may sa asaplit kada kwada. Big Boss. Big Boss. Anya? Anya? Ti Diablo. Solomon! Di ka nagiraman iti sabali. Patayin naklangan! Big Boss! Patayan nakmatan! Uray sa Big Boss! Iraman na ko na patayan! Kasta gayam. Sige! Saplitan nyo dagita adwa. Kat no umingar ka. Pagtitinulungan nyo idan abugbugan. One Boss. One Big Boss! Singamat yang saplit. Saplit. Sige, sige. Anay ko. Napagasti ba kay Michael? Uray sa Napgas tintero abagik. Uray da kayo. Nairamramanan. Gapo iti pan nakaabak ko. Diablo talaga na dyan, Big Boss. Manipod ita. Naskan ang mga baka kung akan ayon iti laban ko. Tapno awanan ti may raman amadosa. Kat singer tumat ni Solomon. Tatay ko! Kayat mo ka di matlang day tasilag aginatang ko para kan ka? When Senyorita Fatima. Bagbagay kung tupay. Agyamanak ha. Bagay mo ngagpaiso ah! Wen, Senyorita. Ket bakay dayawak. Gapo ta inikanak iti silag ko. Wen ah! Remembrance mo kanyak. Ay katuan Kasta Senyorita Fatima.
Amom, adada pumintas ka. No kasta, asaan ka naimot? Ha? Wan mate. Tay kunada nga rudan. Uray na pintas ka, nuimot ka, kanda kas ti kababalin mo, awan ti Serbina. Ha? Wan, angam si ka, senyorita, kat saan? Ngamen, napintas ka lang arudan. Saan ka pa'y anaimot? Kan nasaya at kamot a tao. Isuama ko na nga adda sirbe ti pintas mo. Kasta? Wala ah. Apay tata. Dakosak aya? Jak imbaga adakas ka, senyorita. Ibagbagak nga rude na napintas ka. Nang runa tasan ka pa'y anaimot. Kasta? Ti saan anaimot. May saday taagalan. Ti makuna anapintas a tao. Isu nga itultuloy mo ti kasta agalad mo, senyorita. Big Boss. Ayan yan, so. Ada pa'y lang iti ground, Big Boss. Kasta. Big Boss. Rik-rik na ang dapay lang ti sakit. Ti panang sapli-saplit mi kadakwada. Tagasi na. Apay, Big Boss. Kasapulan nyo ka din yan, Sot? Bayamon, bodyguard. Ingkalatan mangibaga ije kusina iti pulutan. Ibagam akaimasan dati lutunda, ha? Matumpal, Big Boss. Diyos ko, dagiti anak ko, di mo kumabaybayan. Ni Roldan, sapay ko matagawit matan. Kat nimot Michael, sapay la kuma, tamalagip na matan ti agawit iji daklan. Kat ni nanang, sapay ko tanakarad kadlat ta, Diyos ko. Itulok mo kadi, nga kita kami pa'y kaninanang. Amok abagatan. Ngamsapay lang ko ta si bibiyang pa'y. Rosana. Tony. Anya ti aramidang iti kubo. Tony. Oh, agsangsangit ka. Ngapot na pampanunotag dagiti anak ko. Kastamatan ni nanang. Rosana. Kano makita dagiti anak ko, Tony. Oh. Inaramid ko ti amin. Tapno masapulak ida. Nga maging gaita. Awan da pa'y lang. Impaiwaragawag kon iti stasyon ti radyo. Kan impaipabla kon iti pagiwarnak. Awan pa'y lati damag may papankadakwada. Payan. Anya tinapasama kita. No si bibiyag na pa'y arumbang kumangag pakita daan. No pimusay daman bilang. Mamwa kumamat ti ayan ti tanem da. Saan? Di kagsaw iti kasta. Si bibiyag pa'y dagiti anak ta. Agraman ti inam. Si bibiyag pa'y. Tony. Wan. Aguray talaga. Tanya ti ameta. Nga mga ano iti masungat nga alal daw. Makita taidan. Ala. Umaykan, Rosana. Umunigtan. Nalami isin ti puloy ti angin dito'y hardin. Amangan no agsakit ka.
Doray, no nga ta makipagaya magkadalay la kan bina. Patyandak nga ta? Apay akas tati ko nam. Ngamin, nauyong akidi kadakwada. Kasla ni Bina. Idiada kami di kantin. Pinatid ko, kat na-out balance. Dandanin na ipakpak timuging na itiiking tilamisaan. No nagkamali, amangan no di mata na tinaipakpak. Anyo? Amom Doray, kayat kumanan ti makipagayam kadakwada. Ngam, amangan no saan da kun atalkan. Amom Fatima, no napintas ti may sa babae, kan nasaya at tugali na. Ad-ad da apumintas iti panagkita ti sabali kan kwa na. Wen kinapudno na. Naadal mi dayta idi addak pay iti elementarya. Ngem ti madi, di mo impapuso. Ta nagturay latta ti kinatangig mo. Ha? Dayta ti pudno, Fatima. Ngem itatabalasan kan. Nasken nga agbaliw kamatan. Ketap no ad-ad na anapintas ti panagkita ti daddumakan ka. Baliwa mon ti ugalim. Nasken nga ammom itan ti makikadwa. Nga ammom ti agpakumbaba. Asaan asikalatan ti nalaing. Ken matungtungpal. Nasken nga addaan ka iti nasaya at apanagpuspusong. Kwa? No kasta ti aramidam. Kas itinakunakkan kan. Umado, ti pagayam mo. Ken maragsakan ni Roldan para kan ka. Sige. Aramidam, Fatima. Kat no maaramid mo dayta, mariknam tumatlaang iti kaunggam anaragsak ka. Sige. Aramidag. Alang Roldan, intan maturog. Umunagtan. O sige. Umunakan iti silid mo. Tainak agtimpla iti gatas nga inumam. Sakbay amaturog ka. Awalan, kas tayo latan. Di ta kayo latan sango ni Michael. Sige, agmiminulagat kayo latan. Naapgas dagiti sugat ko. Pumanaw ka iti sango mi, Peryong. Ano tiraramidon nyo? Kas kay labang kay dita nakailad. Peryong, iti ka nito ang makarok atak ditoy. Agsaga nakakanyak. Awanan! Ipatay mo daytan. Sige. Idaw-dawat mo akas tangag paiso ti mapasamag. Tanusan. Talagang agikaro kakanyak. Anya. Mariknayo ti bunga ti kinasairo yo. Nay ko. Big Boss, sobran da ito'y aramidam. Manipod di tansot. May sakan abalon. Agtalinad kan dito'y ground. Kat di kan makastruk di tapasdet. Kat sikamot, Michael. Agtalinaad kalata asirarakad. Aging ga amagsatan ka ditan. Ngata. Wenno. Amangan met no kailalampay laang ti abakam akwarta. Babaan kanyak. Aniya. Saan ka di apod no ti imbagak? Big Boss. Talaga anatangsit ka. Sa iro ka. Di na kami awagan iti sa iro. Ta saan na kami apasurot? Diablo! Sumardeng kan! Si bibiyag ka pailan.
ngem aglanglanguyen iti umap apoy nga asopre ti kararwam. Anya ti aramiden ni Solomon iti dayta apanang sungbat ni Michael Cancwana. Gagayem, di uliwana denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay. Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon ken musika June Rebutazo. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Biyag! Wenno patay!